teitl y gyfres anrhyngwladol yw Hinterland, sef y tirwedd yna tu ôl i'r dref, y tirwedd yna tu hwnt i'r môr. A mae'n rhywbeth angen Aberystwyth, mae'n dref fach ar ben ei hunan ar ddiwedd y byd bron a bod, diwedd y daith ar y tren. Just y byd o'n môr o dy flan di, ar y mynyddoedd a tirwedd beiblaidd yma tu ôl i ti. Felly mae'n lle ffantastig i roi stori fel hon, stori iais fel hon. Beth sy'n gyda ti di môr a mynydd, beth sy'n gyda ti di cymeriadau sy'n dod allan o'r tirwedd i gwrdd â ti. A mae'n fersiwn ffuglenol o beth sy'n mynd gwirionedd, mae'n fath o tref fach. Fel oedd Aberystwyth mwy na thebyg blynyddoedd yn ôl, gyda byd bach hunan, y brifysgol wrth gwrs. Mae yna llwyth o hanesion a llwyth o ysbrydoliaeth fan hyn. Mae'n lle ffantastig. O'n i ddim yn gyfarwydd iawn ag Aberystwyth cyn dechrau saethu'r pennod yma'r gyfres. A dwi wedi ffeindio bod e'n mor gyfoethog o safbwynt tirwedd a lleoliadau a cymeriad yn gyffredinol, a tywydd.